Oke, selamat pagi semua. Kali ini saya akan berbagi bagaimana cara untuk mengganti lampu senja pada mobil Nissan Grand Livina. Oke, ini saya tunjukkan dulu seperti apa. Ya. Kita teman-teman perhatikan, ini lampu senjanya mati sebelah, ya. Ya. Oke, ini saya sekarang akan mengganti dengan bohlam lampu yang baru, ya. Kita akan matikan dulu lampu senjanya, kemudian kita buka kartunya. Oke, selanjutnya sini teman-teman, kita letak untuk mengganti bohlam lampu senjanya. Nah ini ya, saya teman-teman perhatikan, ini teman-teman lihat lurusnya aja, ya. Sini, kemudian lurusnya ini, soketnya, ya. Kelihatan? Ya, kita lepaskan dulu soketnya. Teman-teman tekan, tarik. Ya, seperti ini ya, udah ya. Selanjutnya kita lepaskan ini soket bohlam lampunya. Teman-teman tinggal putar berlawanan arah jarum jam, ya, seperti ini. Ke kiri. Nah, ya, kalau sudah tinggal tarik. Oke, ya. Oke, ini kita cabut. Nah, ini bisa teman-teman perhatikan, ini sudah gosong ya istilahnya, ya. Coba kita bedakan dengan yang baru. Oke, nah sekarang kita tinggal pasang aja ini di soketnya, ya, seperti ini. Oke, sudah, kita coba terlebih dahulu teman-teman, kita pasang ini kabel ke soketnya, ya. Kemudian kita hidupkan dulu lampunya. Hidup ya. Oke. Kalau sudah, kita lepaskan kembali soketnya. Kemudian kita pasang ke tempatnya tadi, ya, seperti ini. Posisinya ini berada di bagian atas ya, yang bagian ini, ya. Jadi agak kiri. Teman-teman pastikan ini ada lubangnya teman-teman ya, ada lubang bentuknya. Oke, kalau sudah, kita putar ke kanan atau searah jarum jam. Nah ya, ini teman-teman tarik nggak bisa ini ya. Sudah, soketnya tinggal teman-teman pasang ke kabel. Oke. Kita tes. Oke, sudah ya. Oke, jadi seperti itu teman-teman ya, cara untuk mengganti bohlam lampu senja pada mobil Nissan Grand Livina. Sangat mudah sekali. Oke, sekian video kali ini, semoga bermanfaat. Terima kasih.